Bir sonraki durak İstanbul Tıp Fakültesi. İstanbul Tıp Fakültesi. Bir sonraki durak Pazartesi. Pazartesi. Bir sonraki durak Millet Caddesi. Millet Caddesi. Bir sonraki durak Panorama 1453. Panorama 1453. Bir sonraki durak Cevizli Bağ.
Bir sonraki durak Lakyeciler Sitesi. Lakyeciler Sitesi. Bir sonraki durak Pınartepe. Pınartepe. Bir sonraki durak Kocatepe. Kocatepe. Bir sonraki durak İncirli E5.
İncirli E5. Bir sonraki durak İncirli. İncirli. Bir sonraki durak Bir sonraki durak çocuk sitesi. Çocuk sitesi. Bir sonraki durak Ataköy geçit. Ataköy geçit. Bir sonraki durak Şirin Evler.
200m裏、黒です。 Tam devam ediyor. Evet. Tamam, lütfen erken olarak. Oğlum ağzı güzel bulmadık. Bir sigara bulmak şimdi lan. Aman baş ekene. İşte ne? Bir de kotanım, havle bir havle. Yok. Oğlum ben zaman var. Ha? A widzę okno. Orada mı baş? A ci może zakryłem barak mu, właśnie zgadzie w rybsagę. Żeby szota szota, pada do lidera szota szota. Orada böyle bir yok. No szota szota, tabii. 黒です。 Ne yapıyorsun? Orada ne bu bot? Çaka çaka çıkardım onu ben. Oğlum narı dedi falan dedi ha. Ne kadar kaldı? Çağda hol 2-3 konu. 10.000m裏、強風域狙い設定。 Burada. Sayın yolcularımız, tüm dünyayı etkisi altına alan koronavirüsünden korunmak için toplu taşıma araçlarında kişisel temizlik kurallarına uymaya özen gösteriniz. Öksürmeniz veya hapşırmanız durumunda ağız ve burnunuzu tek kullanımlık mendille kapatınız. Mendiliniz yoksa dirseğinizin iç kısmını da kullanabilirsiniz. Kirli ellerle ağız, burun ve gözlerinize dokunmamaya dikkat ediniz. Yolculuğunuzun öncesinde ve sonrasında ellerinizi düzenli olarak yıkayınız. Olası durumlarda el dezenfektan ürünleriyle de el temizliğinizi sağlayabilirsiniz. Tamam ne işte? Herkese sağlıklı Hava ve gerek. mutlu günler Ulan dileriz. esen yok. Abi ne var sen ya? Olacak işte. Bizim abla. Ben de onu yapacağım. Ben de zaman. Sizce? İyi ne kadar var? Senin havana vurmak şimdi. Benim tamam. Abi. Ha? Tamam da. Download. Ötekini var ama öteki de o. 10.000m裏、 Küçükçekmece Nikah Sarayı. Sakın ne bakıyor?
Bir sonraki durak Seferköy. Şey de Hüseyin ama şey. Adam. Adam kapı tanıyor her şeyi. Amzara göre ben maaşı oldum. Ben de sağ olun müşterilerim var. Müşterilerim mesela maaşı oldum. Koronavirüs önlemleri kapsamında Cumhurbaşkanlığınca açıklanan karar gereği toplu taşıma araçlarında maske takma zorunluluğu getirilmiştir. Lütfen toplum sağlığı için kurallara uyalım. Dedi, yani kalmadı ki yan var. Çünkü kendini okudu. Okudu kızım. Beş yol. Bir sonraki durak Dağlar. Dağlar. Bir sonraki durak Dağlar. Dağlar. Bir sonraki durak Yeşilova. Yeşilova. Bir sonraki durak Şehit Mehmet Güzel. Baya bak masayı da. Diyem zor katına zahmet var da, zahmet baksana sağlamıyor. Havuşuk, hak güne tertip bir şey görmem. Şehit Mehmet Güzel. Bir sonraki durak Avcılar Metrobüs.
Avcılar metrobüs. Çünkü o zaman avcılar mı götürüyor? Bana kusura bakmayın kızar bir maaşı o da mümkün. Bir maaşı ona muhtaç var o güzel bir raisi ya o da mümkün. Sakın dur. Yani bu. Hatta senin gününe git daha ben. मैं तरफी हुई कम दहन हमें इधर याकुल जाएगा Bir sonraki durak İstanbul Üniversitesi Avcılar Kampüsü. ذلك البطن والذكر أنا بدأ لك الدور غير مش نوم İstanbul Üniversitesi Avcılar Kampüsü. जीवन का अच्छा होगा जीवन का अच्छा होगा ना असल में जीवन ऐसा ना कुछ बेकार है पीछे नहीं हुआ मैंने अला कौन दरी ما حال बादशाह حال بدن جاي حال Bir sonraki durak Esenyurt yolu. تقول السلام عليكم. تعب لا قال اصلا مختار جديد ما عرفتش ده مختار هو ده عندك جديد ما عرفتش ده يعني دي بتاعت الزجاجه ده شو يعني؟ هو مشكله صغيره ده فكان بس Esenyurt yolu. بس جديد جنب ماشي مش كده ولا فين الشعب الزجاجه هم كده دي Bir sonraki durak Borusan Otomotiv. Bunun mutlu malzeme mi o? يعني لازم تجي لازم Ürün ne kaç ürün? Borusan Otomotiv. Doğru gelsen mi? Bir sonraki durak Avcılar, İzdaş. Yani bu nasıl bir ilişki alacağım da tanışıyor. Avcılar, İzdaş. Hiç karabat nerede? Bir sonraki durak Üniversite Mahallesi. Cihan maaşı masası bekliyor. Ne orada önce? Üniversite Mahallesi. Bir sonraki durak Orhan Gazi Caddesi. Orhan Gazi Caddesi. Bir sonraki durak Mustafa Kemal Paşa Mahallesi.
Mustafa Kemal Paşa Mahallesi. Bu diğer yol. Bir sonraki durak Anadolu Hastanesi. Anadolu Hastanesi. Bir sonraki durak Firuzköy Sapağı. Firuzköy Sapağı. Bir sonraki durak Turgut Özal Mahallesi. Turgut Özal Mahallesi. Bir sonraki durak Sözcü Çakmak Caddesi. Sözcü Çakmak Caddesi. Bir sonraki durak Seneler. Seneler. Bir sonraki durak